Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 54 kawn, 57 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 54. Ndai context hta masha nkau mi gaw free market hku nna rawt galu kaba wa ai sut masa gaw grau kaba ai tara rap ra lam hte yawng hpe ginlawm ai lam hta awng dang shangun na re ngu ai theory hpe naw makawp maga nga ma ai. Sakse sakhkam tatut hte madi shadaw da ai lam n nga ai, tak la ai lam gaw, sut masa hta atsam rawng ai ni a mai kaja lam ni hte kup sha wa ai sut masa lam ni hta myit git nyem ai hte kam hpa ai lam hpe madun ai rai nga ai. Dai aten hta shinggang kau hkrum ai ni gaw ala dingdang nga ma ai. Kaga masha ni hpe shinggang kau ai nga sat nga sa lam, shing n rai, tingkyeng akyu shanang ai idea a matu myit katu ai lam ni hpe hkrung nga shangun na matu, kadai hpe mung n matang ai. Globalization ngu ai hpe gaw sharawt masai. Dai lam hpe anhte n dum n shai rai, matsan mayan ni a hkrap jahtau nsen hpe anhte n na, kaga masha ni a machye ai lam a matu hkrap madai ai n nga, shanhte hpe karum la ra ai ngu ai mung n hkam sha, anhte a lit re ai ngu ai n dum, kaga masha ni a lit she re ai zawn, jahtum tawn da ga ai. Lawhtam nga mu nga mai ai htung lai wa anhte hpe na hpang shangun sai. Gat ni hta anhte mari na gun rai nnan lama ma pru sai nga jang, n shung shari she brawng rai ga ai. Dai ten hta ahkaw ahkang n lu ai masha ni gaw makau e mau nna tsap yu ai ni tai mat ma ai. Shanhte a mabyin anhte a myit masin hpe n shamu ya lu ai. Gumhpraw ngu ai grai shaje hpe n ra ga ai. Laika masat 55. Ndai lam ni a ru pawt hpe anhte ja gumhpraw hte kanawn mazum ai hta mu lu ga ai. Dai ja gumhpraw anhte hte anhte a uhpung uhpawng hpe kup wa ai hpe sim sha hkap la ai majaw rai nga ai. Ya aten byin nga ai ja gumhpraw manghkang gaw shawa a sung la ai manghkang hta npawt nhpang ai ngu ai hpe yu shalai kau chye nga ai. Dai gaw masha gaw yawng hta grau ahkyak dik re, madung re ngu ai hpe n dang nyet kau ai rai nga ai. Anhte grai shaje hpe galaw shachyaw saga ai. Print mat wa ai laika, daw kaba 32, kaji 1 kaw na 35 hta ja dumsu hpe naw ai ngu ai gaw, dai ni na ten hta ja gumhpraw hta shinggyim masha a akyu hpe ning shawng n jaw ai sut masa lam hku nna shang wa ra ai. Mungkan ting na ja gumhpraw hte sut maga hpe ahtu hkra ai manghkang gaw, de a n rap ra ai lam ni hpe shabyin ai, grau nna shinggyim masha ni a matu myit tsang ra ai lam hpa mung n nga ai. Masha hpe shi ra ai hpaga rai langai madang sha sawn kau ai lam rai nga ai. Laika masat 56. Lu su ai ni a shang gumhpraw gaw dan dawng nga ai daram, matsan ai ni hpe mung dai lu su ai ni hkam sha ai kabu gara lam hte grau tsan gang wa shangun nga ai. Ndai n rap ra ai lam gaw, gatlawk ni hte ja gumhpraw rawt hkrat hpru shang hpe sawn tak ai hpe makawp maga ai myit masa a majaw rai nga ai. Dai re ai majaw, shawa yawng a akyu matu maja let jum tek ai mungdan tara ahkaw ahkang yawng hpe mung n dang kau ma ai. Mazut ai hku up hkang ai lam shangai wa ai. De a tara hpe n mu lu ai hku malawng maga gaw angwi sha rai masha ni a ntsa de mara ya wa ai. Hka kap ai hte amyat hpe mahkawng ai lam mung, mungdan ni tinang a sut masa rawt jat wa lu na ahkaw ahkang hte mungdan masha ni a hpaga tangga hkrun lam tsam shapraw ai hta yak shangun nga ai. Dai hta jat nna, chyam bra wa ai lailen hten za lam hte tingkyang akyu a matu hkan se koi ai lam law law hpe mung byin shangun nga ai. Ahkaw ahkang hte sutgan hpe marit ai gaw jarit makawp n nga ai. Ndai system hta amyat lu na sha rai yang, lam dingyang e nga ai yawng mayawng hpe mayu kau lu nga ai. Dai hta grai gawng kya ai anhte a makau grup yin htingwan gaw hkrup sha dik rai nga ai. Makawp maga ya na kadai n nga, amyat pru na matu ngu ai tara langai sha hte gatlawk ngu ai Karai Kasang a akyu matu sha rai mat sai. Daw jau na malai, up hkang sha ai sut masa ladat hpe n ra ga ai. Laika masat 57. Ndai myit masa a shingdu e arawn alai hte Karai Kasang hpe ningdang kau ai gaw makoi nga ai. Arawn alai hte seng nna sharin shaga ai lam mung, yu kaji mani jahpoi hpa hku she rai wa sai. Dai hpe lahkawng maga shada da shabyin hkat ai. Nau wa shinggyim masha jasat hkan ai hku nna mu mada ai. Hpa majaw nga yang, gumhpraw hte ahkaw ahkang hpe matut shangun nga ai. Arawn alai hpaji gaw masha marai shagu hpe kam ai hku galaw ai hte shagrit sharawm kau ai lam hpe ninghkap ai. Kaja wa sha arawn alai ngu ai gaw, hpaga gatlawk amyu myu a shinggan de rai nga ai. Myit hkut ap nawng tawn ai mahtai hpe myit mada ai Karai Kasang hpang de woi sa ai majaw rai nga ai. Karai Kasang hpe zinghkang n lu ai pyi, tsang ra ai hku nna mu wa ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw shinggyim masha hpe asak hte hkum tsup mayam hkrang mahkra kaw nna lawt shangun mayu ai. Myit sasat hte seng ai n re ai arawn alai gaw, rap ra ai lam hte shinggyim shari hte hpring ai shawa uhpung uhpawng byin shangun lu ai. Ndai lam hpe myit hta bang da nna, ja gumhpraw de seng ai machyoi ninghkring ni hte mung masa ningbaw ni hpe moi na hpaji rawng ai masha langai tsun da ai ga hpe myit yu na matu ngai n-gun jaw mayu ai. Tinang a sutgan ni hpe matsan mayan ni hte jawm n garan ai gaw, shanhte kaw na lagu ai, shanhte a kanbau bungli hpe kashun la kau ya ai rai nga ai.